Rong asar aphan karcho pu athepi enponsi Ram Hanse arong asar ahem thekup along lindu mendu amei kepado. Sonsi pini niphai 14 arni, arni keme hokponsi lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Ram Hanse arong Rongmarjong Lakhijan along sengkan esek lindu mendu amei kepamanpon. 1974 mate 1974 aningkan pen rong rup chokim chorang nangdobom vangbomsi ningkan 50 kechokdet pen Ram Hanse arong arta ningkan 51 damlo. Labangso arong along kadokave pen don mekar 58 an plengtanglo. Ram Hanse arong adon mekar an chingrumpet pen rong asar Polton Hanse ahemtun along lindu mendu amei mate ningkan esek pen rong isi chingvai chingsai don mekar pen chethan chepare pedopon. Isi arong arup chokim along choklim kenangsot Ram Hanse arong asar Polton Hanse aphan don mekar atum pen manpeng pen archopon. Mei along Babul Terang, lam asar Khogen Hanse, bidisar Kajek Tokbipi, basapi Nogen Teron, mekar kleng Rajen Teron, pherangke Malong Rongpi, chingtong asar Jonat Hanse, riso basa Kensing Teron, hemai asar Bisnu Hanse, klengsarpo lapen manpeng kethe keding don mekar atum chetong pen mei alir alon chipipon. Ram Hanse arong arta 50 plengdet pen arta ningkan 51 dambomlo. Sorkar pen pusitame lang, mei, hemso, heihui abang nangrapponlo lapen akiro pajerlo. Lasi isi akesung nei lapen kar-i nei ke kacheleng atovar abang nangselampi asonte pusi ning keme Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, Surjya Rongphar, EM Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri pedopon. Lasi pini dak Ram Hanse along mendu lindu amei kachetong kachethanji alam abang ke ahoklo. Nelitum ho kecheng pen alam ta asamo thik pen pachini pon nangkokpo. 1974 si dak nangkele. Dak mane rong chuki, rong rup chuki. So pen vangbom, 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 lasi chuning kedamtang. Lasi ningkan 2004, ningkan March 15 tarik, anke ningkan 50 chok-etlo. So penta kedamtang ta nelitum sertalin ta palonpon. Lasi la-an ilitum kechipaduk pen, kechethan aling, kechikroi pen alon do. Lasi neli puthulo non thot ta ilitum lapulo tangte adon aphai ta vangthubomlo. Apotsi ansosi ining arongji aphan ipi longri Karbi Anglong adang sitame donrap atum sita nangparjudun longnang. Ansosi abidi suri nangpathandunji aphan. Lasi kecharli pulo tangte cheklangdak titik. Lasi nelitum non abang kecheklangdak ke lahenlo, nelitum erat edet pen choklem chodam boche chongtung laso aron atang lahai kechingvai ponji, lasi mendu lindu pulo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.